Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An wéi der et wësst spille mer ja exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legends Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 26. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei stoe bliwwen. Kucke mer mol eng Kéier, ob mer Items kënne kafen. Oder wat, oder verkafen. Mir hu bestëmmt Saachen, déi mer u sech net wierklech brauchen. A wat aus menger Këscht stëmmt. Wéi dat doten. Wat hunn ech nach? Ah voilà, hei. Voilà. An da kënne mer eis u sech elo nach zwee esouer nokafen. Déngen ass, ech weess nämlech net wat do uewen um Bierg op eis waart. 5 nach esouer. An dat misst u sech duergoen. Wéi gesot, ech weess leider net wat op eis do uewe waart. Si mol richteg gespaant. Kënne mer och mol eng Kéier mat hinne schwätze fir ze kucke wat si eis och nach hei soen. Ok, si si schonn an den Tempel eran. Schéinen Tempel. An en plus mat all d'Statuere vun alleguerten Kinnegen, nee vun alleguerten Kinnegen an deenen Hëllef-Pokémon. Eng Säit Hëllefs-Pokémon an déi aner Säit Kinnegen. Kuckt. D'Kinnigin do, déi eng aus dem Bësch, den Arkani, de Kinneg do vun der Feierinsel. Ok, nee, déi sinn awer e bësse vermëscht. Ok, wat fir een ass dat? Ok. Ah, et erkennt een net esou direkt, respektiv wéinst dat ënnescht, mee dat soll u sech de Kinneg vun der Höhl sinn, de Voltoball, Elektroball. Ok, cool. Ech ka mech awer guer net erënneren, wou dat deen Tempel soll an der Sinnoh-Regioun sinn, well si soen am Kraterbierg. Wéi gesot, richteg schéinen Tempel. Da gi mer mol eng Kéier kucken, wat si eis soen. Ah, ech soll einfach hei... Okay. Ok, super, hie gëtt eis 10 Hyperbäll. Hätte mer dat gewosst, hätte mer net do ënnen d'Suen dofir ausginn. Ok, ech sinn da mol gespaant, wat kënnt elo? An wisou hat et soss den Diam an net d'Perla? Kann et wierklech domadder mat dem Choix sinn? Ok, richteg geil Animatioun. An do hu mer Palkia, äh pardon, Dialga wat erauskënnt. An dat ass wierklech mat deem Choix dee mir virdrunner getraff haten. Hätte mer gesot, dass Perl eis sollt hëllefen, dann hate mer Palkia wat elo géif erauskommen. Ok, an déi rout Ketten, wat mécht se elo? Ok, äh, hallo? Wat hat déi rout Ketten da fir Sënn an Zweck? Ok, majo, dann Kampf géinget Dialga. 65. An eisen Tronupto ass fort. Ok, hie beherrscht dann och Äerdbiewen. De Sneebel kéint en da mat Kampfattacken hei schonn e bëssen ënner Drock stellen. Ooh, dat war scho mengen ech e bëssen too much. Ech weess elo net. Schlitzer ass wirkungslos. Solle mer vläit och schonn e Pokéball probéieren? Ups. Well en huet elo méi séier eppes ofgezunn als wat ech geduecht hat. Ok, en wollt nach net dra bleiwen. Dat heescht mir mussen him do nach e bësse wéi doen. Ech géif soen, hei mam Panferno, vue que dass en op en niddregen Niveau ass, misste mer him hei, voilà, tiptop. Oh nee, ah nee, ech hu mer grad selwer Fouss gestallt, dat ka jo net wouer sinn. Ah, wann ech gleeft, Dialga, wann ech gleeft, elo verbrenn net a stierf, wann ech gleeft. Oh nee. Dat ass den net erwënschenswäerte Resultat, deen ee gäre wëll. Jo, also ech sinn staark genuch fir en ze fänken. Versuch mich zu fangen. Jo, dat hu mer elo, genau. Voilà, dat heescht, et ass ganz wichteg, dass mer en hei fänken. Et ass soss domm, dass hien, voilà, sech net wierklech wollt fänke loossen, respektiv dass mer och nach do mat Glut ausgerechnet Verbrennung haten. Si mer sécher, zu all aneren Zäitpunkt hätt Glut keng Verbrennung bruet, nee, ausgerechnet hei beim Dialga bréngt et. Voilà, mir hunn och d'Renupto net ausgewiesselt. Wann ech gleeft, denkt ëmmer drun, net esou wéi ech. An dann huele mer hei Sneebel. Mat eiser Kampfattack, wéi gesot, vue que dass dat effektiv beim Dialga ass. Beim Palkia ass et net effektiv, well Palkia Waasser an Draach ass. Dowéinst a bedenkt dëst. An da probéiere mer och elo erëm e Ball drop ze geheien. Ah, wat? Villäit bleift en dës Kéier mat Chance dran. Nee, genee wéi virdrunner. Dat heescht, elo wäert en och erëm, voilà, Äerdkräfte benotzen. Esou dass mär erëm eise Panferno huele kënnen. An awer dës Kéier Einfach soss Tackle maachen. Ech géif soen Tackle geet schonn duer, dass en um roude Beräich ass. Nee, nach net. Dat war dann keng gutt Idee. Wat, wat hu mer nach, wat mer kéinte benotzen? Déi sinn alleguerte relativ staark. Ech géif soen. Mir probéieren en einfach esou schon ze fänken. Voilà, a schon hu mer en. Wéi gesot, dës Kéier ouni en besiegt ze hunn. Ok. Säi Géigestéck. Do wäert en elo eis vum Palkia schwätzen. Ok, mir musse mengen ech eis alleguerte mol eng Kéier e bëssen zeréckzéien. Ah, hien huet den Duerchbléck, kloer, kloer. Okay. Elo wou ech mer dat duerch de Kapp goe gelooss hunn, soe mer net, dass mer aus der rouder Kette e Pokéball solle maachen? Ok, Uräerz. Ok, da gi mer elo mol, maache mer eis dann elo op d'Géige, also op d'Missioun dofir. Ok, Topin gëtt da scho mol direkt gefrot vum Perla. An wat kënne mär maachen? Ok, dankeschön. Wo ass déi Höhl? Okay, do ass se. Okay, dankeschön. Wéi? Oh. Kloer, elo tauchen och hei nach déi 3 Geschwësteren op. Ok. Dat heescht, hatt war dann eng eemoleg Diamant-Clan. Ok, sinn ech mol gespannt. Mär 3 géint si 3. Dist jo, wann ech net ieren, misst hatt jo de Gengar hunn. An e Rizeros, ok. Oh, hire Level ass och relativ héich. Voilà, den éischten hate mer da jo emol. An do ass hire Gengar, deen eis och direkt ugräift. Mer hätten entweder hien oder ah, huele mer Bronzong. Schued. Mir si leider schonn ageschlof, dat ass elo net gutt gewiescht. Probéiere mer mol eng Kéier, ob mer et mam Skorgla hikréien. Voilà, an domadder hate mer hiren zweete Pokémon dann och besiegt. An ech huele mol un, d'Diam an d'Perla wäerten och schonn esou wäit sinn. Ok, a fort sinn se. Oh, dat war awer elo séier vum Topin. Voilà, Brocken Uräerz. Ok. Genau, dat ass et. Et huet elo relativ einfach ausgesinn, mee et ass wéi e seet, et ass just well hie begabt do dran ass. Maja, dann gi mer elo direkt beim Professer fir dann séier Déngen ze kréien. Sneebos. Si mol richteg gespaant wat en dorauser wäert maachen. Wéi dat gesi mer. Ah ok. Maja. Maja d'Regie sot dat gesi mer dann nächst Woch. Wéi gesot dann späichere mer hei dann erëm op dëser Plaz. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen an dann gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!